Esta caja de herramientas de juguete para niños es el mejor regalo para ellos, incluye taladros, destornilladores eléctricos y varias herramientas, fabricada con materiales seguros, no lastima las manos. Se pueden ensamblar aviones, tanques y muchas otras formas desde que tienen este juguete. Los niños ya no pasan todo el día con el móvil o viendo la televisión actualmente. La fábrica está ofreciendo una promoción de bajo precio, apresúrate a comprarla.